Bafike bangehlisa bangibeka phansi futhi bangihlalisa bathi angiphinde ngenabe ngihlale ngibheke le. Bakhuluma nefoni bevula loudspeaker. Upon arrival there, I was told to get out of the vehicle. I was made to sit down in exactly the same manner as stretch my legs. And they then were on the phone, speaking on the phone, and it was put on loudspeaker. Thank you. The surface on which you were made to sit down now at the cemetery, how was it? Manje ke ushilo ngale ukuthi kwakunjani la phansi. Manje le ndawo owuhleliswe phansi kuyona lapha emathuneni kwakuyindawo enjani la phansi? Luhlwayi phansi kwesihlahla nje amathuna laphana khona isihlahla esisekelile namanje sisekhona. Ngifike ngiyibuke le ndawo ngangihlezi la. Okay. Masikhuluma ngohlwayi ke manje ngesiZulu sikhuluma indawo enjani? Indawo enamatshe amancane. Okay. It's a place with some small stones, and it's at the cemetery. There is like a tree that is there, and I was made to sit down there. Even if I were to go there, I'll be able to point that place out and say, this is where I was made to sit. We wish that the court should go and see that place. Kuyisifiso sakho ukuthi inkantolo ingahamba iyibone leya ndawo? Kakhulu. Very much so. Thank you. You can proceed. Usungaqhubeka. Thema ekhuluma nefoni wavula uspeaker. Kanti ula eduze kwami. Uyasho ukuthi uyaphika lo muntu lo. Alizwi izwi elikhuluma la efonini likabani. He then was speaking, he was on the phone, and then put it on loudspeaker, and by then he was very close to me, and I could then identify the voice as to whose voice that was. Before we come to the identification of the voice, let us hold it in abeyance for a minute or two. Then what happened thereafter? Siyeza ke kuleyo ukuthi ivoice yakabani, kwase kwenzekani emuva kwalokho? Ilapho kuphela ukuthi uma ngibatshela ukuthi ngiyamuzwa umuntu okhulumayo ukuthi ubani, baqhubeka bangishaya. It was at that point where I was then responding to them that I knew nothing, and I was then able to recognize the voice. That's when they proceeded in assaulting me. Come again, what did you say? Awuqhubeke futhi, sorry, awuphinde futhi, uqeda ukuthini manje? Lokho uqeda ukusho manje. Emva kokuthi ngibatshele ukuthi izwi likabani elikhulumayo. Okay, after I informed them as to whose voice that was that was speaking, yebo, bangishaya. They assaulted me. Hey. Now, are you saying that they put you on a loud, they called each other, then you were able, because the phone was on a loudspeaker, then you were able to identify this voice, and then you're saying to them, I can even recognize that voice that is speaking on the other side, and then they assault you. Okushoyo ukuthi bakhuluma ocingweni, base ke ifoni lena bayibeka ku loudspeaker. Usuyalizwa ke ilizweni ukuthi ubani lo okhuluma ngale, uyabatshela ukuthi ngiyezwa ukuthi ubani lo okhuluma ngale, base beyakushaya. Cha, ngabatshela mina ukuthi ngoba ngishaya ngishaya ngalo umuntu lo. I told them that so the assault is because of this person. You said you could be able to, you were able to identify the voice. Whose voice was it? Kwakuyizwi likabani? LaZwe lo wakithi. Bani? Umuntu akehlulwa izwi lomuntu wakubo. LaZwe. Zwe. Constable Zungu. It was Constable Zungu. There is no way that you cannot identify or recognize your own person's voice or someone that is close to you's voice. You say this incident, by the way, that was in June 2020. Uthi lokhu kwenzeka ngo June 2020. Yes. And the last time you spoke to Zwe, when was it? Ugcina kwakho wena ukhuluma naye uZwe kwakunini? Efonini. Telephonically. Whether telephonically or seeing each other. Yes, seeing each other. Ukubonana. 2019. 20. Sorry. Uganu Dev 2019 emshadweni. It was in 2019 at the wedding, at Dev's wedding. And you had a conversation with him. Naxoxa lapho, nakhulumisana lapho. Sasikhulumisana, angakaboshwa. It was before my arrest, yes, we spoke. Yes. And you're saying because this was your brother's voice, you were able to identify it. Uthi ke ngoba umuntu wakini lona ke, i-voice lena wayazi. Ngamuzwa nje esathi nje eya, ngamuzwa ukuthi awuzwele okhuluma la. From the word go nje, when he just said, hey, yeah, that's when I said this is where his voice. Thank you. Now, you're saying I am being assaulted because of that person. Then they start to assault you. Usushilo-ke ukuthi ngishaywa nje kanti ngishaywa ngenxa yalo muntu base bekushaya futhi. Yebo. Yes. Take us through how this assault happened. How did they assault you? Manje-ke awusitshele-ke uma sebekushaya-ke la manje la bekushayela khona la emathuneni bakushaya kanjani? Bathi mabe ngangihlezi so ngibheke le, baphinde futhi baqhamuka ngapha ngemuva, owaqhamuka ngemuva emathuneni angaze ngimbone-ke futhi. Okay. I was seated, and then my hands cuffed at the back, and I was facing that way. And then they appeared. The one that appeared from the back or from behind, I couldn't see that, or I didn't see that one. Yebo. Ngoba behlezi emotweni eyibhakhe, moto bani le, double cab eneyinsimbi ngemuva, beyivule ngemuva la, behlezi kanje, lona ekhuluma emi lapha ngefoni, mina ngihleli phansi kanje. Because they were seated in a bakkie, a double cab, which was open. They were seated there at the back of it, and I was made to sit down. Yebo. Wasuka lona wafika wangivala ubuso ngalo iplastic futhi, angivala ngawo ubuso. And then this particular one then covered my face with the plastic. That is with the plastic that they had covered me. Yebo. How was visibility? Sikhuluma ke manje ke ngokubonakala noma ke ukukhanya ke. Angithi uyabona lana ukuthi kuyakhanya, kuyabonakala. Yebo. Manje ke lapha kuleya ndawo leyana ke kwakukanjani? Isiganga. It was just an open field. It's at the cemetery. Were the lights there, electrical lights? Kwakuna ugesi okhona lapha? Cha. No. Imoto kuphela. It How was was only the only source of light that was there was the vehicles. Only. What do you mean when you say the only source of lights there were the vehicles? Uma uthi kwakhanyisa imoto kuphela usho ukuthini? Oh, okay. Akukhanya ukho ugesi. There's no electricity. So the headlights of the vehicles were on. Izibane lezi zemoto lokho kubizwa ngokuthi ama headlights emoto aye on. Ayazi on kodwa idimile. Yes, they were on but dimmed. They were on dim. Oh, okay. I could imagine somebody who passed there, those who, they might have thought they were ghosts there. But let's proceed. What then happened? Kwase kwenzekani? They put you, somebody put a plastic on you. Were you able to identify who that person was? Lona okuwuyena owakufaka uplastic ebusweni wambona yena ukuthi kwakubani? Wayengange behlezi ebhakhini, angaze ngimbone ngoba ngangihlezi ngangibhekile, behlezi ebhakhini bevule isivalo sebhakhi. The person was behind me. I was seated facing the other way. So when the person did that, the person did it from behind me. They were seated at the back of the bakkie, so I couldn't see the person. Then what happened? Wasekuthini? Bangifaka le plastic, bangifaka lona, bangivala nje. Lapha ngathi bangivala khona ngingawa, ngawa ngalesayidi engalimele ngalo. Ah. Bangiqhaqha. Okay. What then happened is that the plastic was then tightened. And then, as it was then tightened, I then fell. But I did not fall on the very same side that I was injured on. I fell on the other side. And then it was loosened. Yebo. Lapha akhipha khona igama lo baba okuthiwa uButhelezi. Ngamtshela ukuthi nakho ningibulala. Wathi thina sizokubulala nawe ufihla ababulali. I then said something. You guys are going to kill me, or you are killing me. And then that's when Buthelezi said, sorry. That's when Buthelezi said, yes, we are going to kill you because you are hiding the killers. Let the court order please attend to the phone that is ringing there. Mistakes do happen, yes. Ah, it's gone out. Oh, it's going out. Thank you. Yes, Mr. Buthelezi says, you are saying to him, you guys seem like you want to kill me now. Mr. Buthelezi says, yes, if you don't reveal the killers, will also kill you. Futhi ke wasesho ke uButhelezi ukuthi sokubulala ngoba ufihla ababulali. Yebo. Yes. Then what happened? Wasekuthini? Asuka lapho bangisusa uplastiki, bangitshela ukuthi angisukume manje sesiyahamba. They then removed the plastic, instructed me to get up and said to me, "We are now leaving." Now, when they put the plastic over, how did they put the plastic over you? Because you only said they put a plastic, but where did they put the plastic on you? Uthi nje bafaka uplastic awusho, bawufaka kuphi nendawo uplastic? Bawuphosa ngapha, bawufaka bangivala la. Okay. They put it from, the witness indicates from behind, and then they covered me here. The witness indicates just underneath, over the face, and then. Thank you. So they put the plastic over your head. Your whole head was covered by that plastic. So ikhanda nje lakho lonke nobuso nje bonke babuvalwe. Bonke bawumisa la ngetama. The entire face up, it was just up to the neck. How did it feel? Kwazwakala kanjani? Kwakunjani? Kwangaphefumuleki lapha. Kwangaphefumuleki cause nami ngaze ngayichamela sengisemathuneni. Ngibona ukuthi bangishaya lapha bangibulala. Ngiyabatshela nakho ningibulala bathi sokubulala kodwa nawe ufihla babulala. I couldn't breathe. I was just in no position to breathe. I even, in other words, urinated on myself there at the cemetery. And then that's when I told them that you are killing me or you're going to kill me. They then said, we are going to kill you because you don't want to reveal the killers. We'll come to these other things. What find out? The fact that you could not breathe, how did it feel? Whoa. How did it feel when they put that plastic over? Was it painful or it's something that was manageable or what? Siyeza kulezi ezinye ke oyishilo kodwa ke ngifuna ukwazi nje ukuthi ngalesi sikhathi ke befaka leya plastic nanjengoba usho ke ukuthi ke kwakungaphefumuleki ukuthi ke kwakuyinto ebuhlungu noma yinto ukuthi nje hayi isimo lesi engikwazi ukuthi ngimelane naso. Kwakubuhlungu. It was painful. Thank you. And up to this point, were you told as to your status there, whether were you being treated the way in which you were treated because you're a witness or you're a suspect? Kuze kufinyeleleke ngaleso sikhathi leso ke ingaba bakutshela yini ke ukuthi sebenza konke lokho ababekwenza kuwena ke bakwenza lokho kuwena ngoba uwufakazi noma umsolwa? Akaze bengitshele lutho. They never told me anything. Thank you. Now, except for them putting the plastic over your head, what else did they do, if there's anything there at the cemetery? Ngaphandle kokuthi nje bakufaka ke uplastic lowo khona lapha emathuneni yini enye abayenza uma kuwukuthi kukhona okunye abakwenza? Bangishaya. They assaulted me. Tell us about your assault. How were you assaulted? Awusitshele ke ngaloko kushaya lokho bakushaya kanjani? Khathi bengifaka uplastic. Ngathi bangabatshela bangibulala, naku ngizongibulala, bangitshela ukuthi nami ngifihla ababulali. Bakhipha uplastic. Kwajika ngapha lokuthoma phuma bazongishaya khona la ngedolo esifubeni. Okay. When the plastic was put over my face, and then I told them that you are going to kill me. And then they said, yes, we are going to kill you because you are hiding the killers or you don't want to reveal the killers. And then Makhumulo came from the front and then hit me with his knee right in my chest. Yeah. That's what is normally known as a pressure point. If you want to play soccer. Yes. Yes, up to state that I just Ngaphinde ngabuza futhi ukuthi ningishayela ini, ningishayela lo muntu engitshela ukuthi sengizwile ukuthi ubani. I then asked again, why are you assaulting me? Are you assaulting me because of this person whose voice I've now identified? Bangibuza ngihlanganaphi nalokho mawuthi umuntu uyamuzithumba. And then they asked me, how is that any of my business if I am able to recognize the voice? Yes. Sangena emotweni lapho bangisukumisa phansi, sangena emotweni. Kuyo le Golf le. They then made me, in other words, maybe to get up or stand up from where I was seated. And then I was placed in this very same red Golf. Before we get into the Golf, whilst at the cemetery, now we've told this court that another form of assault that took place there, it was when Mr. Maphumulo hit you with his knee on the pressure point. That's on your sternum. Is there any other form of assault that happened there? Uyasho ukuthi wase uMaphumulo eza ngaphambili wakushaya ngedolo la esifubeni. Kukhona okunye ukushaya okwenzeka lapho? Kwangibona ukuthi ngiphelelwe umoya. No, there's nothing else. He could see that I was now out. I couldn't breathe. And then from there, they said, "Stand up and get into the Golf." Base bethi ke manje ke bakusukumisa nangena emotweni. Yebo, bathi siyahamba, baphinde bangasho siyakuphi futhi ukuthi siyahamba. Yes, they then said that we are leaving. Again, they did not mention as to where we were going. They just Proceed. said we are leaving. Right? Sahamba saya e-police station khona lapha eGold Spot. We then went to the police station there at the Gold Spot. Masifika safika sa i-police station eGold Spot ungena so kuyo phakathi, sangena saya ngala nabo bafike bangihlalisa esitulweni lapha phansi. Bakuhlalisa kuphi? Esitulweni. Like in still. Yebo. Okay. As you go into the police station, you get into the police station and then you make a turn. And then upon arrival there, I was made to sit down on a chair. Now you're saying this police station is at Gold Spot. Uthi i-police station lena ise Gold Spot. Yebo. Yes. Where is that area? Ikuphi leyo ndawo le? Oslo. In Vosloo. You have indicated that earlier on in your testimony that that municipal area, it's a place that is adjacent or next to a police station, not so? Ngaphambilini ne uma ukhuluma ushilo wathi leya ndawo kamasipala obukhuluma ngayo ukuthi ke iseduze ne police station, angithi? Yes. Now, this police station that you're saying, it's now at Gold Spot. Would that be the same police station that you referred to earlier on, or is it a different police station? Manje ke le okhuluma ngayo police station uthi naya kuyona ke bangena nangena wahlaliswa esitulweni, iyona le police station okhulume ngayo othi iseduze nale ndawo kamasipala noma yenye i police station? Iyona le. It's the same police station. Oh, okay. Gold Spot. I can tell you that that name again featured a lot in the course of this trial here. Manje ke leli gama olishoyo ke i-Gold Spot, nalapho ke ngingakutshela futhi ke ukuthi lelo gama lelo ke igama ke elishiwo kaningi ke kulona leli cala leli nanjengoba liqhubeka ke liqulwa. Thank you. You take him to the police station, which is at or near Gold Spot. Then you requested to sit on a, you're driving on an entrance that you've just described now. Then you get inside. Then what happens? Uthi ke nangena e-police station njengokuthi naye najika ke uma seningena kwenzekani? Sangena sahlala phansi, bacela isituro, bangibhalisa la phansi lento abegcwalisela ifomu zabegcwalisa la phansi. We went in there. We then sat down because they requested a chair. Or Basebekhipha lesi sorry, sibhamu befika nasendlini. Sorry, Baba, ngizokunikeza manje. And then I was made to sit down there. Then there was a particular document that they were completing there. That yebo, ngiyaqhubeka uthini ke manje? Base bekhipha isibhamu befika nasendlini abashuthe kahle sashutheka uMaphumulo. They then took out the very same firearm that they arrived with at my place, the one that Mapumulo tried to squeeze in. Yebo. Bangitshela ukuthi lesi sibhamu lesi esakho sisifice endlini yakho, ngathi mina ngeke ngikhuphe nesibhamu ekhaya ekubeni ngifonele umuzi wangitshela ukuthi amaphoyisa akufuna, baqeda bangiphuca ifoni. They then said to me, "This is your firearm. We found this firearm at your place or in your house." I then said to them, "There's no way that I could have traveled all the way from home with a firearm after Muzi had contacted me and informed me that the police are looking for you." And thereafter, they just took the phone from him. Who did they take the phone from? Bayiphuca bani phone? UMuzi wayefuna elinye iphoyisa inamba khona ethi 073, bangiphuca ifoni mayesafuna ungitshela ukuthi angifunela ini amaphoyisa. Okay. A certain police officer was allowed Muzi to contact me or gave Muzi the phone to contact me. It was from an 073 number. And then when Muzi was about to tell me as to why were the police looking for me, they then grabbed or took the phone away from him. Now, is this incident of phoning happening at The time and spot where you're saying you had just arrived at the police station, which is at Gold Spot, after you were offered a chair to sit down. Lokho kushoyo manje ingaba kwenzeka kulesikhathi leso okhuluma ngaso njengokuthi ke naniqeda ukufika ke police station yase Vosloo base befuna isitulo wahlaliswa phansi yilo isona lesikhathi leso. Cha, leso sefoni ngangisekhaya besilungisa la ukuthi ngangeke ngikhone ngisho kuthiwa ngesibhamu kusuka nesibhamu ekhaya eseshilo ubafu ukuthi amaphoyisa ayangifuna. No, the issue of the telephone call was when I was back home, but I was just clarifying or correcting the issue when at the police station, they took out the phone, sorry, the firearm, and said, "This is a firearm that we found at your house." And then I then said that there was no way I would have come with a firearm from home after my brother had informed me that the police were looking for me. Oh, so this incident where Muzi called you and told you that the police were looking for you, and according to you, as he was explaining to you, they grabbed the phone from him, which cut off your conversation with him. It's something that happened on some other day, not on this day. Yes. Oh, you can follow. Thank you. Now, let's now concentrate on what is happening at the police station there at Goldspot Police, at Goldspot Vosloorus Police Station. You said they offered you a chair, then they were writing on some papers, and then they say to you, "No, this is a firearm that we found in your room." And then you say, "There's no way in which I could have brought a firearm back home when I already knew that police were looking for me." Nanjengoba usho ke ukuthi nahlaliswa phansi wahlaliswa phansi police station babebhala lapho base bekhipha isibhamu wasuba la batshela khona ukuthi cha ngangeke mina ngize nesibhamu uba 4 esengitshelile ukuthi amaphoyisa ayangifuna. Yebo. Yes. Then what happened? Kwase kwenzekani emva kwalokho? Babhala ke phansi. They then wrote down. Yes. Yeah. Baqeda ukubhala phansi bangishutha. I can thatha iy'thombe. Bangithatha iy'thombe. After writing down, they then took photos of me. What gadget did they use? Did they use a cell phone? Did they use a normal camera? What did they use? Babesebenzisana ukushutha. Babesebenzisa ifoni. A phone. Phone. And did they tell you the reason why they were taking your photos? Bakutshela isizathu sokuthi bakushuthe. Akaze bangitshela. They never told me. Can you recall who took your photos, who took your pictures? Ungabe usakhumbula yini ukuthi kwakuwubani owayekushutha? Hayi, ngeke ngimkhumbule engishutha. Okay. No, I won't be able to recall the one that took photos of me. Okay, proceed. They're Qhubeka-ke. taking photos. Ayiqeda ukungishutha, shuthi bangishutha lohlangothi olungapha, ngangibhekele, bathi angiphenduke ngibhekele, bangishutha ngapha, ngathi angiphenduke ngibhekele, bangishutha ngapha. Base bezongishutha ngapha ngaphambili. They were taking pictures from different directions. Yes. I would be instructed to look that way and then pictures would be taken from this direction. Be instructed to look the other way and the picture would be taken from this direction. So it was from different directions or angles. Baqeda lapho balanda khona into emnyama la police station leso, ngazithwala igama layo. Lokho kumnyama bangifaka isithupha. They then brought something. The court or Mr. Advocate Mnisi will then correct me. But according to the indication that the witness is giving, it's that pad where your thumbprints are being taken, because they brought something, a blackish something, and then my thumbprints were taken. I think that is exactly that. Yes, proceed. Ungaqhubeka. Bangifaka isithupha, ngicela ukufaka ithupha, banginika indwanganyana encane bathi angisule, sesiyahamba futhi. They then took my thumbprints and then they then gave me some cloth just to clean or wipe my hands. They then said, "We are leaving again." Now, up to this point, was any police who was not part of the entourage that you were with, those that were with you at the scene, at two scenes, that is now at the municipal area, at the cemetery, came to attend to you, that is the local SAPS members from the local police station, the police station from the Vosloorus police station? Did any member from them come to attend to you? Angithi manje nise police station yase Vosloo. Yebo. Kunalamaphoyisa obuhamba nawo kule ndawo lezi ezihlukene benikuzona benise beni kwamasipala naze naye emathuneni. Manje nise police station yase Vosloo. Manje ke ingaba amaphoyisa ase Vosloo e police station akhona yini kuwona? Asikhulumi ngala abuhamba nawo Akhona. aza azokusiza. Akhona yi-two laphana ngangigcwasisa abangifaka khona iy'thupha. Yes, there were two. Two. There were two of them where my prints or my thumbprints were taken. Were they in uniform? Babegqoke Babefake uniform. They incorrect. They were in uniform. Okay, proceed. Ungaqhubeka. Bathe beqeda ukungifakisalo iy'thupha-ke lapho base bengitshela ukuthi sesiyahamba futhi. After taking my thumbprints, they then told me that we are leaving again. Yes. Ngabatshela sengimanzi ngicela ukuyoshintsha endlini. Bangitshela ukuthi wena ucathi kuyadlalwa la kahle kahle. I then told them that I was wet. I am requesting that I go home to go and change. They then said to me, "You think we are playing games here?" Now, who did you direct that request to? Manje ke isicelo leso sokuthi ngicela uye endlini ngiyoshintsha wasisho kubani? WawuThelezi, anginobuthelezi uye wangisiza ukuginqisa isithupha lapha ethi nginqinyela ngifake lapha isithupha, nginqinyela ngifake la isithupha. It was directed to Buthelezi. He's the person that I was there with. He's the person that was directing me or telling me with how I should be taking my thumbprints. Now, this is the same Buthelezi that you had earlier on described. Sisakhuluma ngalo yaButhelezi ubumchazile ngaphambilini. Yes. Okay, then proceed. Ungaqhubeka. Ngasuka khona lapho ngimanzi. Ngahamba nabo ke. Mina ngangazi ngisho ukwazi kuse Primrose lapha. I then left there with them as wet as I was. I did not left with them. I did not even know that that place was called Primrose. Yeah. Yes. Masifike ePrimrose kwakusekulwesibili. When we arrived in Primrose, it was already on Tuesday ekuseni. in the morning. Ngifike ngahlala ulwesibili ePrimrose kwathi ngolwesithathu ebusuku. I spent the Tuesday at Primrose, and then on Wednesday night, Kwathi kwango-11 nje ikhathi ebusuku. I think it was around 11 at night, Labuya leli phoyisa la drive imoto. and then the police officer who was driving the Imoto vehicle, ebomvu. the police officer that was driving the red vehicle came back. Okay, Mr. Kwabeni. Let's take it step by step. Asikusheke ngokulandelana kwako noma asikuthathe ngokulandelana kwako. Now, you leaving Vosloorus Police Station near the Golden Spot. You drove over, you arrived at a police station that you ultimately got to know as Primrose. Is that what happened? Nisukile ke manje e-police station yase Vosloo. Niyahamba ke manje niya endaweni noma ke e-police station owathi kamuva ke wayazi ngokuthi yi-Primrose. Yebo. Yes. And that is after the police had refused you to go and change, even after you've told them that your clothes were wet. Lokho kwenzeka emuva kokuthi ke amaphoyisa ekunqabele ukuthi ke uhambe uye endlini uyoshintsha usubatshelile ukuthi impahla noma ke okwawugqokile ke kumanzi. Yebo. Yes. Now you're saying you're arriving at Primrose on a Tuesday. Was it in the early morning of a Tuesday or when? Uthi ke nafika khona ke Primrose ngolwesibili ekuseni. Uma uthi ke ekuseni sikhuluma ke entathakusa Entathakusa. In the early hours of the morning. Thank you. Upon arriving, now you're arriving at Primrose. We want to know what happened there. Upon your arrival, what happened to you? Were you taken somewhere or what happened? Uma sekufika ke manje Primrose sifuna sazi ke manje ukuthi kwenzekeni ke ungajompi ke kodwa ke usithathe ke ngokulandelana uma ufika khona ePrimrose khona la abakhambisa khona kwenzekani uma ufika. Yes. Nkosi ngathi bangifike ePrimrose sase ziwu2 imoto. Kwakungebomvu kwi-double cab bengasekho zonke lezi ezinye imoto. Upon arrival at Primrose, my lord, there were now only two vehicles. All the other vehicles were not there. It was the red vehicle as well as a double cab. Masifike ePrimrose ngafike ngahlala emotweni, baphuma bangena ngaphakathi labo laba bagcwalisa ama-affidavit la ngaphambili. When we arrived there, I remained in the vehicle. Yes. They went out, in other words, and went, there were some ladies there, the ones that are completing the affidavits, right at the front desk. Yebo. Right. Bakhuluma nabo, baqeda ukukhuluma nabo sebebuya sebeza kimi sebezonke, akaze bekhulume lutho nami ePrimrose. Baqhama sebezovula isivalo bathi siphuma ungene ngaphakathi. They spoke to the ladies, then they came back to me. They never said anything to me or never spoke to me. They just opened the door and then said, "Get out," and then they took me inside. Yes. Bathatha izinto zokungi-check-a lezi zama-corona, bagoqosa lapha emlonyeni nasemakhaleni lapha kimi la. Sebengigumile ozakusi lokho okucheck i-corona, lokho bakujoja kanje lapha emlonyeni, lokhu kugoqozisa kanje, bengi-check i-corona lapha. There are these particular items or things that were used during that time of the virus, of the coronavirus. So they then started inserting those in my mouth, in my nostrils, checking as to whether was I suffering from any coronavirus. Uthi bathini? Baqede Baqede? Baqede base bengiqhaqha Oh, kozakuthi-ke yes. lapho. And then the handcuffs were removed. Yes. Now that you're mentioning Corona, June 2020, it was in the midst of Corona, not so. Njengoba manje sukhuluma ngayo ke yona icorona, uJune ka2020 kwakuyisikhathi la khona ke icorona lena ke yayidlangileke. Yebo, yayidlangile. Yes, it was Now, at that stage. When you were in the midst of these people that you said came to fetch you from the place, you went to Vosloorus, I mean, you went to Vosloorus municipal area, the gravesite, to the police station. Did you have your mask on? Kusona sonke ke lesikhathi lesi ke ulandwa khona ke endlini, nihambile naya ke epolice station eVosloorus, nihambile naya emathuneni, ingaba ngaleso sikhathi leso ke wawufakile ke lokho kubizwa ngokuthi phecelezi ke i-mask? Babe angekho, angifakile. No, I didn't have it on. Did any one of the people who were involved with all these activities that I've just mentioned now ever offered you a mask? Kubona bonke laba, sikhuluma ngamanje ke ngamaphoyisa, kubona bonke laba ababeyingxenye yako konke lokho okwakwenzeka ke laphayana kuzo zonke le ndawo ezahlukahlukene enanihamba kuzona ke, ukhona yini oyedwa kubona ke owakunikeza ke wathi nansi mask? Akekho. No one. Thank you. Those ladies at the, I would assume that is CSC, a community service center there at Primrose. Then they tested, they brought those gadgets to detect whether you had COVID or not. And then what happened? Uthi ke base bekubheka ke befaka lezi zinto ke abazifaka ke bebheka icorona, kwase kwenzekani ke? Baqeda bahamba ungivulela ngaleya emaselini akhona. They then went to the cells, that's where they opened up for me. Who opened up for you? Uvulelwa ubani? Ngivulela iphoyisa edrag moto ebomvu. The police officer that was the driver of the red vehicle. By the way, who did you say that was? Konje uthe kwakubani? Kwaku azonto bebale ekhanda lami. Is it the same police who's been driving this red vehicle from when you were taken from your place? Kuseyile la phoyisa elilodwa elalishayela leya moto ibomvu nkathi bayokulanda endlini? Yebo. Yes. Is it the same police who has been driving this vehicle when you got taken to the municipal area? Kuseyile leya phoyisa elalishayela leya moto nkathi niya kwamasipala? Yebo. Yes, the red one. It plays on record that the witness cannot remember the name of the police officer. I did not hear the objection, my lord. No, he's just placing something on record. It plays on record that the witness cannot remember the name of the police officer who was driving the red vehicle. Ethi uyakusho nje umshushisi ukuthi ke Ufakazi akalikhumbuli igama lephoyisa lelo. I don't know what point of interest is that one. Ngicela ukuyiphendulela. Yes. May I respond for myself? Yes. Cha, ngicela ukuthi ubaba engangiphuthumi ekhuluma. I'm just going to make a request to the state in just not to go ahead of me. Ngoba la ecourt senze ngafika kathathu ngijika kwe-ofisini lakhe engakhulumi lutho. Namhlanje ukwazi ukungibuza iphoyisa. Because I came or went to his office three times, not asking me anything, and today he's asking me about the police officer. Ela nje ukuthi engangiphazamisi ngoba mina ngoba ngilapha nje ngihlukumezekile kahle kahle. Ngashawa mina. I'm asking that he please not abuse me because I've been tortured. I am here. As I'm being here, I was assaulted, Ngishayelwa into ya 2017. Constable ukuthi ngifike endlini 2017. assaulted for something that happened in 2017. Constable Zungu coming to my place or to my house in 2017. You're saying you have been three times to the offices of the same prosecutor that is seated here. Ofisini lakho baba behlezi naye ubhuti lo abahlezi naye. In his office, he was with the gentleman next to him, with Gininda, as well as the lady. The witness turned around and pointed behind him, as well as the lady seated here. When you're saying the gentleman that is seated next to him, are you referring to Dr. Sibanda? Ukhuluma ngaye ubhuti lo hlezi- Yebo, ekhona. Yes, he was there. Oh, okay, no, we'll keep that in abeyance. We'll come to that. We'll come to that. We'll give you an opportunity to explain everything that happened. Do you understand? Sizokunikeza. Kuningi nje ngifuna ukukhuluma kahle kahle. Bayadlala ngami laba bantu laba. There's a lot that I want to say. These people played me. Bayadlala ngami. Namanje ngizophelwa umsebenzi ngilapha enkantolo ngento engathishu engadibani nayo. Ngizophelwa umsebenzi ngumanje. Even now, Ngiyasebenza mina. I'm employed. I'm gainfully employed. I'm going to lose my job for something that I have nothing to do with. Yes. Ngingakamuzi nje kuthiwa kufuneka evume into angayazi. Just because of Muzi, I am told to admit to something that I know nothing about. Yes. Angimphikeli, angihlali naye isikhathi eside kodwa nje lento bengifunza. I am not defending him. I don't spend much time or most of my time with him, but it is just something that they were just forcing down my throat. Who was forcing? Noma sengafa kwavele basho bathi inyawo lami libhamaze kabili. Kusho bona labo obaba. Bathi inyawo lami libhamaze kabili. Uma ukuthi ngiyaphika, angiphiki ngizokufa noma ngizoboshwa. Kulungile sibe ngangibopha. Seku right manje. Bedlala ngami. Ngazi ngabona ngala bathi abangasho ngazi. Abangazi. Umkhulu wakithi ade la. Kusho icala ngabantu bakwaZungu kahle kahle. These people Abantu bakwaZungu abafileyo lana bakaMeyiwa. Angisukudlalwa ngathi kodwa. These people are playing me. They don't even know me. My grandpa was here. Is this matter about the Meyiwas or the Zungus? Now you're saying there are people who said it doesn't matter if you die. You say who are those who said that? Uthi ke kunabantu abathi akunandaba ke noma uyashona. Kwakungobani labo? UGininda. Gininda? Lana ngisisi. And this lady, the witness turns around and points to someone behind him. Mr. Gwabeni, you just mentioned that there's a lot that you want to say. I heard our interpreter saying that. Don't worry, we'll come to that. Ngikuzwile ke ukuthi ke uthi ke kuningi ufuna ukusho, ungabi nankinga ke siyeza kulokho. These are just but the snippets of some of those that you're saying you've got a lot to say. Lana nje usasho ke nje okuncane ke kulokho okuningi othi usafisa ukuthi ukusho. Ngiyajika. I note, my lord, that the witness seems to be overwhelmed by emotions. I'm just wondering if we can't take a break. And any Yes, what's the time there? 12:31, my lord. 12:30. 12:31. Yeah, let's take a break. Come back at 2. As it is the court. Yeah, ngo-4.